uyu wa gatandatu ku itariki 8 Ugushyingo 2025 Stade Amahoro i Remera hazabera umukino ukomeye cyane, umukino uhuza amakipe abiri y'amateka mu Rwanda. Iyo ni APR ndetse na Rayon Sport mu mukino w'umunsi wa karindwi wa shampiyona y'u Rwanda, Rwanda Premier League. Uyu mukino utegerejwe n'abafana ibihumbi n'ibihumbi, uraza kuba ufite isura idasanzwe kuko amakipe yombi ari guhangana mu bihe bitandukanye. Rayon Sport iri hejuru ku rutonde, mu gihe APR nayo iri mu kibazo cy'imyitwarire y'abasifuzi yagiye ivugwaho cyane cyane muri iyi minsi. Umutoza wa Rayon Sport Haruna Feruzi yatangaje ko ikipe yiteguye neza kandi ifite icyizere cyo gutsinda APR FC. Ikipe niheruka gutsinda muri shampiyona, ikipe ya APR yagize ati abakinnyi beze neza bose, umutwe barisanzuye kandi bafite icyizere. Nakinnye imikino y'amakipe ahanganye, ibi ndabimenyereye, nta gitutu dufite kuko ni umukino wo kubaha, ariko umukino usanzwe umutoza keretse ku bafana nibo bumva ko wenda hari ikibazo gihari. Haruna Feruzi yakomeze yongeraho ko ubuyobozi bwa Rayon Sport bwakoze inshingano zabo. Yagize ati abayobozi batwemereye ibyo twabasabye byose, turiteguye neza kandi intego ni intsinzi. Muzabibona tugomba gutsinda APR byanze bikunze. Naho kapiteni wa Rayon Sport Serumogo Ali nawe yagize ati nditeguye ku kigero c'100%. Ntabwo duheruka gutsinda APR muri shampiyona, ariko ubwibuze turashaka gukuraho ayo mateka mabi dufite. Dufite umutoza ukomeye kandi icyizere ndetse n'igitsure adushyiraho kigomba gutuma dutsinda uyu mukino. Mu bakinnyi bose ba Rayon Sport, Bigirimana Bedi, Rushema Chris basubukuye imyitozo nyuma y'imvune bari baravunitse. Ni mu gihe uwo bita Farenganye ndetse na Ndikumana Sumani bo bakirwaye. Rayon Sport iri ku mwanya wa kabiri n'amanota 13 mu mikino 6 imaze gukina. Ku rundi ruhande, nyuma yo kunganya na Rutsiro, APR ku mwanya wa ku itariki ya mbere Ugushyingo 2025, ikipe ya APR yagaragaje kutanyurwa n'imisifurire. Ferwafa yo yahise itangaza ko umusifuzi Karangwa Justin wahakanye igitego cya kabiri cya APR cyatsinzwe na William Togwi ku mukino bari bahuriyemo, yahagaritswe ibyumweru 4 kubera kwanga igitego kandi cyari cyo. Raporo ya komisiyo y'imisifurire yagaragaje ko penalty yahawe Rutsiro yariyo, ariko igitego cya APR cyari cyo kuko nta kurarira kwabayeho. Umutoza wa APR Talib Abdurrahim yavuze ko imisifurire yatumye atakaza amanota 4 ku mukino 2 iheruka. Yagize ati nizere ko ibi bizagarukwaho mu binyamakuru. Imisifurire yanesheje amanota 4, byangizeho ingaruka ndetse no ku bakinnyi kuko batangiye kugira ubwoba. Ndasaba Ferwafa kugira ngo umupira utere imbere ndetse bisaba imisifurire myiza. APR iri ku mwanya wa 8 n'amanota 8 ikagira imikino 2 y'ibirarane. Ferwafa yatangaje ko umusifuzi Kayitare David, umwe mu basifuzi bakiri bato bamaze imyaka 2 mu cyiciro cya mbere, azayobora umukino wa APR ndetse na Rayon Sport. Azafashwa na Mutuyimana Dieudonné, umwungiriza wa mbere. Ishimwe Dieudonné akazaba ari umwungiriza wa kabiri. Nizeyimana Isiak umusifuzi wa 4. Kayitare David agiye gusifura uyu mukino wa mbere w'amakipe y'amateka. Ni mu gihe abandi basifuzi 6 bamaze guhagarikwa muri shampiyona y'u Rwanda kubera amakosa atandukanye bagenda bakora. Abo basifuzi harimo abo mwamenyereye nk'abasifuzi mpuzamahanga, abasifuzi bakomeye, abasifuzi bakataraboneka, ariko muri iyi mikino ishize bagiye bagaragaza ubunyamwuga buke. Abo ngabo barimo Ishimwe Claude, Cucuri, Mugabo Eric, uwo bita Habumugisha Emmanuel, Kwizera Olivier, Mbonigena Seraphe ndetse na Karangwa Justin. Ikipe ya Ferwafa irizeza abafana ko uyu mukino uzasifurwa mu mucyo wo ku rwego rwo hejuru ndetse ko abafana bazareba umukino uryoshye.
bati hagamijwe kurinda icyizere cy'abakunzi ba ruhago hano mu Rwanda. Uko amakipe ahagaze nanone, ubu tuvugana Rayon Sport imaze gukina imikino 6, ifite amanota 13, iri ku mwanya wa kabiri. Ikipe ya APR imaze gukina imikino 4, ifite amanota 8, iri ku mwanya nawo wa 8. Ikipe ya Rutsiro nayo iri kuvugwa muri iyi nkuru imaze gukina imikino 6, irarushwa APR inota 1, ikaba iri ku mwanya wa 9. Perezida wa Rayon Sport ku rundi ruhande yitabiriye imyitozo y'imbanziriza mukino, ashimira abakinnyi ku myitwarire myiza n'ubwitange. Umunyezamu Pavel Nzira wahoze akinira APR yavuze ko yiteguye guhangana n'ikipe yahozemo kandi ko agomba kwigaragaza, ngazayihagarara imbere. Nawe turi kumwe hano, ese wowe ubona iyi kipe ya Rayon Sport izatsinda APR cyangwa APR izakomeza yibabaza nk'uko bisanzwe muri iyi myaka? Duhurire hasi muri comment ukomeze umbwire uko ubibona kuri uyu mukino uzaba ku itariki 8 Ugushyingo 2025 kuri Stade Amahoro. Ikindi wibuke kugenda ariko umaze gukanda subscribe hano hasi urebe n'andi makuru ari kuri iyi channel.